Perdón, perdón, no teníamos sonido. Dios les bendiga, mis amados hermanos. Para los que han estado preguntando cómo estamos, pues queremos comentarles que para la gloria y honra del Señor estamos muy bien. Tuvimos complicaciones ya acá en Ocosingo con respecto a la señal celular, internet, no teníamos, estábamos incomunicados en todas las redes. Entonces, agradecemos a todos los que nos han escrito hasta hoy. Hace una hora más o menos vino la señal y por eso casi que nos agarró desprevenidos la señal, ¿verdad? Entonces no estábamos listos para que viniera la señal. Nos habían dicho que iba a regresar hasta en el mes de agosto. Dijeron que la señal regresaba hasta el, ¿qué? 3 de agosto más o menos. Entonces, pues todo lo estábamos haciendo por la radio. No hicimos nada por las redes. Así que, mis amados hermanos, bienvenidos a Iglesia de Cristo Ebenezer Ocosingo. Hoy estamos inaugurando uno de nuestros cultos diferente, le voy a poner de esa manera, con la misma gloria, la misma unción, en el nombre de Jesús. Hoy va a ser nuestro primer culto en tzeltal. Gracias a Dios, pues no voy a ser yo el que lo voy a dar, porque todavía no sé completamente tzeltal. Ya sé por lo menos tres palabras, ya solo me faltan como 20,000. Entonces ya por lo menos ya comenzamos con algo, ¿verdad? Entonces, vamos a poner en las manos del Señor a nuestro hermano Frank Jiménez, que va a ser el siervo que nos va a compartir la palabra. El hermano Frank, ven aquí conmigo, hermano Frank. Vamos a orar para que el Señor le quite todo miedo, ¿verdad? Todo temor. Platicábamos con él que pues uno le tiene miedo a las cámaras, así que este es su debut en un culto 100 por nombre. Señor, por favor, quita toda carga, estorbo, todo miedo, Señor, todo aquello que impida que la unción descienda, Padre. Lo ponemos en tus manos, Señor, y te suplicamos que con la gloria que te has manifestado en todos los cultos, Señor, sea manifiesta en esta mañana también, Padre. Gracias, mi amado Dios, en el nombre de Jesús. Amén y amén. Entre paréntesis, mis amados hermanos, les comentamos que a partir hoy ya la mayoría de iglesias ha abierto, ya acá en Ocosingo ya todas las iglesias abrieron, menos nosotros. Si el Señor nos lo permite, ya tendremos nuestros cultos presenciales a partir del día domingo de la próxima semana. Ya tendremos ya nuestros cultos. Ahora, este culto en tzeltal ya quedó establecido. El primer culto va a ser el culto en tzeltal, que comienza a partir de las 9 de la mañana. Luego a las 11 de la mañana comienza el servicio en español. Así es que esperamos que sea de mucha bendición para tu vida. Declaramos que toda la gloria y que toda la honra es para el Señor, ¿verdad? Y agradecemos que nos va a dar la oportunidad ya de abrir la iglesia, ¿verdad? Ya acá ya se abrieron todos los comercios. Uno de los primeros comercios que se abrieron fueron cantinas. Un poco irónico esto, pero pues nosotros creemos, ¿verdad?, que el mejor vino se sirve de último. Amén. Así, mi hermano Frank, que el Señor te bendiga y te use. Bueno, kermanotak, Dios ya ya'beyex bendición te jaytul te la jtsob tal jbajtik ja' sakube k'inal in sk'ajk'alel domingo. Bueno, ja' jun bendición ya'beyotik jtatik Dios te kuxulotik to a te la sta xan yorail te la jtsob jbajtik, melel ay wanix ta jo'eb u o chaneb jo'eb u te ma ba ya jnoptik ya'iyel te sk'op Dios o te ya jtsob jbajtik ta snopel te sk'op te Diose. Pero ta skuenta sk'uxul yo'tan Kajwaltik la yak' xan oportunidad ya jokin jbajtik y la jka'iytikix te bit'il te ja' la primer culto yu'un tseltal. Entonces, invitado me ayotik ta apisilik o ta jpisiltik te mach'a ya xk'opotik ta tseltal k'op, te ya jpastik talel fuerza, ya jtsob jbajtik ta sk'ayojtaybel te sbiil te jtatik Diose, y te ya jtsob jbajtik ta snopel te sk'op te Diose, porque bayel sk'oblal, kermanotak, melel te tiempo te banti ayotikix ta ora ini, le bayel wokol, bayel bin yakix ta talel ta stojol te pueblo, te iglesia yu'un. Pero qué yutsil te ya jnoptik cha'oxp'aluk sk'op Dios ta ora ini, de repente ma xjalajon porque primero vuelta, Yakix ta nijkel te kok, k'uxub tel jpat yu'un, pero bueno, ta sk'an ta yich'at ta Kajwaltik ya jnoptik bael te sk'op Diose. Ya jk'opontik Dios ta tseltal, hermanos, teme ya xu' awu'un ya atejk'an abaik y ya jk'ambetik Dios te yakuk skoltayotik. Jtatik Dios te ayat ta stojolil ch'ulchan, ya jtajtik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini. Te sk'anel koltayel, te sk'anel sp'ijil jolal, te sk'anel te ach'ul espíritu awu'un, ja'uk ya awa'botkotik talel ja' k'ajk'al ini, nojesawonkotik ta awu'el jiche Kajwal, tu'unbon me te jkuxlejal ta ora ini kuxul Dios, ayuk bin ut'il ya yich'ik bahel jujuxujt o ya stajik bahel te majtanil te chajpanbil awu'un, ja' kermanotak te jaytul te la spas talel fuerza tal ja' sakube k'inal ini Kajwal, ja' me wokol ya kaltik ta atojol iche, ya me ajokinotik te jayeb tiempo ya x-ayinonkotik ta snopel te ach'ul k'op ta ora ini. Ja' wokol ya kaltik ta atojol te muk' Diosat ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal ichuk Cristo Jesús. Xu' ya ta alugarik kermanotak. Bueno, ja' sakube k'inal ini kermanotak ya jnoptik bahel che'oxebuk versículo te sk'op Dios, pero bin a te temail te ya jnoptike.